Pamiarsa, Désa Adat Suwat Gianyar nglaksanayang dresta siat yéh sajeroning parikrama Festival Air Suwat Dawek Buda 1 Januari lintang. Wus nglintangin parikrama upacara sané kasuciang, kasinahang sesolahan legong miwah sesolahan kreasi sané kauntatin antuk parikrama siat yéh. Festival Air Suwat sampun kamargiang kaping 10, wus siat yéh kamargiang parikrama ngedum jinah, pinaka niasa ngedum kalanduhan taler kasukertan. Jinah sané kawigunayang kaambil saking asil panglimbak pariwisata air terjun ring Désa Suwat. Wirnaya, Bali Post.